Yua nan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt គឺជាគំរូ ជា hơgăng mơnuih kông siam, ជាគំរូ hơgăng mơnuih kông siam, ដើម្បី brei phŏng drei tŏng pĭt kâo អនុវត្ត tui kăt. Kăt jing hơgăng mơnuih kông mơta akhlak siam mơkơ, pih pih siam mơkơ. Tăng mơ̆ng đưh sĭt hing kơ ƀiă kăt wafat. Tơlâo mơ̆ng kăt jing nabi, sehingga ngă brei kon musyrikin kurup, kurup kăt, gơnam kăt, huĭ kăt, sebab ta ata čơrơk rơmui akhlak rơboh kăt. Kông siam mơkơ anăn yơh. Kông ngă brei musyrikin kurup. Dan Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt kơ hŏk khan ngai tiă tong mơ̆ng gơ̆ng ata čơrơk anăn, rơmui akhlak anăn, ñu jing ha sa ibadat kông siam ngai. Sebab mta sahabat sua Rasulullah lĕ: Amal kĕ kông ngă nao siam jing gang, afdal jing gang, ya Rasulullah? Rasulullah kăt jawab laĭ, anăn yơh husnul khuluq. Mơnơ̆ng mơ̆ng amal kông siam, kông afdal anăn, anăn yơh akhlak siam, ata čơrơk siam mơkơ. Yua anăn khutbah pă hơgei anei, lăn hŏ đŏk srŏng tơbiă mơ̆ng boh pơnuih rơboh Allah Subhanahu wa Ta'ala ti dalam Al-Quran. 10 jơnih atâo 10 pơka kông Quran pơtô drei brei dŏ hŏng siam mơkơ. Bơ săn či drei អនុវត្ត hâo, tŏng pih anei mesti drei dŏ hŏng siam mơkơ gai ti dalam dunia anei. Ti sa, Allah sơpăt ti dalam Al-Quran pơtô mơ̆ng, tŏ ti dalam surah Ali Imran, ayat ti 159 lĕ. Tŏ mơjai phơn čĕ gang čuê. Allah pơtô ata čơrơk lĕ. Tŏ phơn čĕ gang krai čuê. Walaupun gang krai anăn ñu mơjai kơjah, rơmui ñu mơjai phơn mơ̆ pă drei kơđeh. Sebab gŭ mơjai siam kơ ôh, mơjai phơn čĕ gang anăn ngă brei gang pơmoh. Dan gang đuaĭ klă, gang đuaĭ ñĕ mơ̆ng ñu. Mơnuih anăn akhir nao hai tŏ si ôh. Yua anăn ti mơjai phơn čĕ gang čuê. Dalam Quran, surah Ali Imran, ayat ti 159. Surah Ali Imran kơ ti 2, ayat ti 134. Pô pơđao brei drei anăn rơksa brŭ kơnong pơ lô lô. Walaupun gang krai anăn ngă brei drei kơnong lô lô ƀăng kơđeh. Brei drei rơksa mơnă tŏp ស្មារតី tŏp brŭ kơnong anăn yơh hâo. Ti ha čheo ha čheo mai pô ngă brei kruh tơnă anăn čuê. Yua anăn brŭ kơnong anei yơh ngă brei čala čol lô, ngă brei pơnasa lô, rơwiêng tŭ sang kơđeh. Rơwiêng nư hŏng mư kơđeh, rơwiêng tai ai kơđeh. Ta tŏp kơnong hŏ ôh, rơksa kơnong hŏ ôh, kơ kruh tơnă. Yua anăn បញ្ហា sabar, ñu kơ či anư̆ sô ចម្បង, anư̆ sô សំខាន់ សម្រាប់បិទ tai pôh drei, សម្រាប់កែអត្តចរិត drei. Bơ săn či drei tŏp kơnong hâo, mesti siam kơ yơh pă drei. Yua anăn Allah brei drei anăn rơksa brŭ kơnong pơ lô lô, walaupun gang anăn ngă brei drei kơnong lô ƀăng kơđeh. Ti klâo, Allah sơpăt dalam surah An-Nisa ayat ti 36. Brei drei anăn pơ lô lô ngă siam nao pă agang krai. Walaupun agang krai anăn hŏ đel ngă siam mơ̆ pă drei ôh kơđeh. Brei drei anăn ngă siam hŏng gang ñu lô. Kơ thâo yơh lĕ pơgŭ ngă sem kơ nê ngă kĕ tŏng kâo tŏng kăn, nă pin lai kâo mta pơgŭ čăm băč djŏ pơgŭ tŏng, kơ tŏng kâo nă. Rư mui tơgai mơyai sem kơ hŏng gang nao, tơgai nao ngă pă čăm gang čuê nao. Tơgai nao mơyai kơjah kơjeng pă gang čuê nao. Pơkŏ gang iâu lĕ gang kông ngă sem gah. Yua anăn, Allah pơđar brei tơgai anăn, pơlô lô ngă sem nao pă gang krai, walaupun gang krai anăn, ñu đail ngă sem mă pă tơgai hă ƀăng âu kơđeh. Ti pă, dalam surah Al-A'raf, ayat ti 14. Allah lĕ, Allah brei tơgai anăn, čuê brei tơgai anăn, hŏng sifat takabbur. Mơnă krơ̆t krơtom, kơeng kơang, walaupun tơgai anăn hŏng amnat, rư mui tơgai anăn hŏng ngăn čư lơbei lơbañ kơđeh. Walaupun tơgai anăn kơja čang gang anăn kơđeh. Walaupun tơgai anăn hŏng pưn ñu wa čang gang anăn kơđeh. Walaupun tơgai anăn hŏng ilmu čang gang anăn kơđeh. Allah hŏng brei tơgai anăn păm ta sifat jeh yom, sifat uôt, sifat amnat, sifat krơ̆t krơtom dalam gŭp âu. Til mư, dalam surah Al-A'raf gai, Allah sơpăt ti dalam surah Al-A'raf ayat ti 199. Allah brei tơgai anăn loh lia. Maaf ampun brei gang krai anăn, brei kơ gang anăn, mơ̆ng hă khê kê kông gang phiăn ngă čŏng mă pă tơgai, mơ̆ng tơlao mai nă. Pô pơđar lĕ anăn. Tui ƀai kơmhŏh anăn ñu ngă čŏng ngŏ tơgai anăn jao ƀăng čŏng kơđeh. Allah pơđar brei tơgai anăn loh lia, mơnă ñu maaf ampun brei kơ ñu gơ̆ nao. Ti mă pih čă lăm tai čuê. Tui ƀai kơmhŏh anăn tuang tui lai kơđeh. Yua anăn, ñu kơ čih hă sa sifat kông sem gai. Ba săn čư gang ngă čŏng hŏng tơgai tôm ƀăng kơđeh. Tui ƀai gang anăn mĕ nge tơgai tui lai kơđeh. Kơ tơgai tŏ ta maaf ampun brei kơ ñu kông. Anăn yơh kơ tơgai gơ̆ iâu lĕ mơnuih kông khăng kông nai pĭt piă anăn. Dalam surah Taha ti 6, ayat ti 44. Allah pơđar brei tơgai anăn, thâo pơđar boh pơnuih tŭn plŭn. Boh pơnuih lơmăn lơmui. Walaupun gang mơyai kơgă čă tơgai kơđeh. Brei tơgai anăn, mơyai hŏng pơngi păng, tŭn plŭn, sŭ phiêp rip sa. Tao kheh kheh nao kai, ti nao kơgă čă gang čuê. Tui ƀai, walaupun gang mơyai kơgă čă tơgai kơđeh. Gang mơyai hŏng pơngi păng čă tơgai ôp loh. Ti tơjuh, Allah mơyai ti dalam surah Luqman ayat ti 31. Allah pơđar brei tơgai anăn pơpir săp. Kơyua ong Luqman anăn kăt pơtô nư kăt lĕ anăn. Fa inna ankaral aswati la sautul hamir. Đam mơyai sơmleng, atâo pơpir săp. Walaupun gang mơyai săp khăng čă tơgai kơđeh. Atâo mơyai kâo kăng čă tơgai kơđeh. Kơyua mơyai sơmleng săp lăp khăng kơgă anăn. Ñu čư sơmleng pơnatang himar. Yua anăn, dalam Al-Quran, pơđar brei tơgai anăn, pơpir săp. Allah lĕ mơyai kơ kơđeh kơ brei tơgai pơpir săp mơnă, pơpir sơmleng tơgai ti kơgă čă gang čuê. Ti kâo kăng čă hai čuê. Ti tơpăn, Allah khan dalam ata črơk asa kơ dalam surah Al-Hujurat, ayat ti 11. Allah mơyai dalam surah Al-Hujurat ayat ti 11 lĕ. Tŏ klâo čĭ plăt. Makna klâo čĭ plăt anei makna pă pơđĭ gang. Tŏ pă pơđĭ gang čuê. Ti klâo hia brei kơ gang čuê. Walaupun gang krai anăn ñu tŏ klâo čĭ plăt brei kơđeh. Pô thâo lĕ bơkŭl hă gang anăn ñu mta pơnha kĕ pô tơgai, pô gang krai tŏ klâo čĭ plăt brei ôh ôh. Gơ̆ hŏ brei tơgai anăn ñu klâo čĭ plăt hŏng gang ôh. Tŏ pă pơđĭ gang čuê, tŏ klâo pă pơđĭ gang čuê. Anăn kơ hă sa ata črơk gai, kông Allah khan lĕ. Tŏ khan mai. Dan ti sơmlan, ti dalam surah Al-Isra ayat ti 23. Allah pơđar brei tơgai anăn ngă sem dua gang mĕ mư tơgai. Walaupun Mă yah drei anăn dŏ hŏng drei kđeh. Atâo mĕ mưh drei anăn hŏ dŏ hŏng drei ôh kđeh. Atâo mĕ mưh drei anăn mă pai nao yar kđeh. Khư khăn yơh brei drei ngă siam hŏng kăt. Iêu leh mĕ mưh anăn kơ gang kŏng pơjing drei anei ya. Pơđih pui drei. Yua anăn, dalam Al-Quran, Allah pơđar ngă siam hŏng dua gang mĕ mưh. Surah Al-Isra, di hăp Surah Al-Isra ayat di 23 kŏng, ayat 1 kŏng. Allah hŏ pơđar brei ngă siam sa ôh, Allah brei drei anăn mjai pô pnuih hlei kŏng siam siam hŏng mĕ mưh drei. Walaupun kăt puĭ, kăt ptô, kăt lač brei drei kđeh. Anăn kơ jing tŭ nti drei samrăp mĕ mưh drei. Anei mnơ̆ng, mnơ̆ng năng akhlak, akhlak kŏng Allah Subhanahu wa Taala mjai di dalam Al-Quran dan ta lô lô nao kai. Tapi kăn ta đơ lač. Lăn sngkhep sngkhep atâo srăp srăp sĕč kđi, tiŏ tŏng mơ̆ng atâo črơk kai kai, tiŏ tŏng mơ̆ng hơtŭm hơtŭm ayat ayat Al-Quran kŏng Allah Subhanahu wa Taala ptô drei. Ba săn či drei hŏ tŭng wơ tŭng pih anei, anuwat hŏ, insya Allah, drei dŏ dalam sangkum anei kơ pngi, bloh drei dŏ gŭp drei anei kơ snăng tai, hŏ djŏ na tai mă pŭ tai ôh, đih kơ pngi, ƀơ̆ng kơ pngi, dan kai kai nao kai. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.